Nuummi timersortarfissuarmi NSC-minngaanniit toqqaannartumik malinnaassinerput maanna aallarteqqipparput, minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq naammassimmat. Uani unamminermi malinnaaffigisagut I-69 Ilulissaninngaanneersut qaqortumik kiatillit, taavalu K-33 uani unamminermi tungujortumik kiatillit. Tassa umereernermi minutsit 20 kingulliit arsaannissaminnut maanna piareerput. Dommeriusut takanna aamma piareerluinnalerput Josef Poulsen aamma Daniel Hansen. Ungataani nakkutilliiqataavoq Paul Olsen dommerini. Tassa I-69 pisariaqartilluinnarpaa aamma K-33 uani unamminermi pinngitsoorani pointinnannissaq ajornanngippat pointit pingasut pissarsiaralugit semifinalimut angussinnaanissamut periarfissaq pissarsiarisinnaaniassagunikku. Una pulje naligiiffioriaannaagami assut. Team 62 ullumikkut qanoq angusaqarumaarnersoq takussavarput. Soo, aammalu illuatungaani soorunami aamma B-67 qanoq ingerlaniarnersoq aamma tassa pissanganartussaassaaq. Soorlu I-69 B-67-ilu aamma unammingaatsiarsinnaarpasippoq. Soo, aqagu B-67 I-69-illu unamminerat tassaariataarsinnaavoq semifinalimut angunniunneq. Ja. K-33 paarlatsissamaataat issiasiorutipallakkaluarput. Isigialluinnaqqinnaarmat arsaq. Heidi Jensen periarfissarsiorpoq. Louise Kolby arsaq anisikkaa, sinaaniit I-69-ermiut arsamik aallartitsissapput. Periarfissangaatsiarsuaq K-33 pissarsiarigaluarpaa Pivi Carlsen periarfissarsillualaavikkaluarmat. Tassa I-69 semifinalimut angussinnaaneq Ria Nielsen K-33-minngaanneersoq isertitsigalluinnarmat. I-69 tassa semifinalimut angussinnaanissaminut periarfissamik pigisaqaannarusukkuni sukaamminerusariaqartutut. Suu. Inissisimavoq massakkut. K-33 uani unamminermi taajugaasinnaalissani ilimagivallaarsimagunannginnamiuk, taamaattumik muminnissaq sioqqullugu team timeouternermi. Målinik marluk kinguaqqagaluarlutik taamaattoq naammagisimaarinnillutik eqqartuinikuupput. Suu, imaassinnaavoq aamma ippassaq målerpassuarnik. Imaluunniit kukkorujussuanngikkuma målialunnguani ila ajorsarnertik taanna. K-33 målinik qulinik ajorsarput. Ja, ippassaq. Suu. B-67-imut. Tassa taanna nalunaaqutarigaa soorlu tassani uunga unamminermut. Aamma naluneq ajorparput I-69-ikkut ila qaffasissumik angusaqakkajuttuaannartut. Ima unammersuarnermi. Kisiannili ippassaq taanna assiliaq allannguallatsinneqalaarluni. Heidi Jensen. Heidi. Isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaani siulleq isertillugu. Taanna sioqqullugu periarfissanik annertuunik K-33-miut pissarsigaluarput. Naligiikkallalissutaasumik isertitsinissaminnut periarfissaqarnikuugaluarlutik. Ja. Annika Jensen. Aamma måli napasuat eqquinnersoq. Alianaarluni måli napasuat eqqorpaa. Tassa isertitsineq una, isertitsereernermi kingorna ingerlaannaq aamma isertitseqqinngikkagaluarpoq tassa. Taamaalilluni måleqattaarnermi aamma tamakkua kinguneqaleriataarsinnaasarput soorlu. Aap. Unammisut aamma taaqqortoorutigisaramikku. Assut eqiallattutut ikkamik. Ja. Isertitsinerup kingorna. Taama ilissi matinneqarpugut I-69-ermiut arsartuisi ilaat iligiinnut aamma pingaaruteqarluartoq Patricia Simonsen ullumikkut arsaqataanngilaq. Tassa nukangasumik qitornaqaramik qitornartik paarisariaqarlugu. Taamaattumik ullumikkut arsaqataanngikkallarpoq aamma angajoqqaarpassuit aqqusaartagaat. Ja, tassa. Aqqusaarlugu ilaanni napparsimasoorneq iliuuseqarfigisinnaanngilarput, ja, annerusumik. Aamma kisianni soorlu arnat timersorunnaarsutigikkaajuttarpaat immaqa, aap, imaluunniit sukkanerusumik, taamatummi oqarsinnaagutta tammartarput timersornerup tungaatigut meeqqiulernermi kingorna ilaa. Aamma timi allanngortarami. Suu. Kisianni ilai aamma tassa takkuttarput. Makittoriaannarsimallutillu suu. Suu. Tassa taamaappoq aamma soorunami immaqa tapersersorneqarneq aamma apeqqutaasarsimassaaq. Ilaana. Christine Nielsen. Kingumut Annika Jensenimut. Målinik marlunnik siuaqqallutik nukinngutissaqanngillat I-69-ermiut. Kisianni soorunami aamma qasukkaat allaat pallaartussaanngillat. Suu. Soorunami ajugaaniarsarigamimmi. Aamma takusaqarpugut K-33 isertitsisinnaagamimmi isertitsipput. Taava tassa uuma puljep qanoq ingerlaqqeriarfiunissaa eqqarsaatigigalugu ullumi kingusinnerusukkut TM-62 aamma B-67 unamminissaat assut pissanganassamaarpoq. Imaassinnaagami aatsaat aqagu unamminerit naammassippata uanga puljeminngaanniit kikkut semifinalimut angunnersut paasinarsisoq. Julia Pedersen. Ajanneqarami. Taamaattumik frisparkiusussaq Daniel Hansen siggarpoq. Imaluunniit attoqqillassimagaajuna. Arsaq aninnginnerani. Kisianni tunniusseriarnerup sioqqutilaarlunga aamma ajatsinnera kisianni taanna frisparkertitsinermik kinguneqarani. Adi Jensen. K-33-miut arsartuisi ilaat eqqorsinnarlugu arsaq animut teqeqquaniit aallartitsissapput. Minutsit sisamat siulliit qaangiutigilereerput. Aamma teqeqquaniit I-69-ermiut aallartitsissapput. Kakka. Aana K-33 periarfissarsilernerluni. Kisianni Iliinik aamma ingerlaannaq siuaqataasoqannginnami. Taamaattumik I-69 sinaaniit maannakkut aallartitsisussanngorpoq. Sakkortuallaalaartumik aamma kaamippasittoorami. Isiginnaariat amerliartorusaarput. Suu. Tassa aamma maluginiarpara KNR 1-ikkut aamma volleyballtertunik aallakaatitsisoqartoq. Naamik, YouTube-ikkunni immaqa takusimagiga. Suu, aap. Aatsaat KNR 1 arfininngorpat aallakaatitsisussaavoq. Aap. Taamaammat KNR 2-mut nuunniarsiuk. Arsaattoqarpoq. Qaqortormiut akiuuttuarsinnarput. Akiuulluaqaat aamma maannamut. Suu. Kisianni suli tassa minutsit 15 sekundit 24. Unamminerup naammassinissaanut amigaataapput, piffissaqarluarpoq suli. Målit nikingassutaasut. Kolby ajunngivissimik isertitseriaraluarpoq. Målit uniorujussuanngilai. Ala. Nummer 7-tippaa uuma kigutit. Suu, tassa målimiittuusoq Naja Dorph. Aap. Ippassaq avalassimasunut ilaalluni aallarteqqaareerluni. Annika Jensen. Periarfissarujussuarmik aamma uani pissarsigaluarpoq iluatsinnaguli attoqillanneqarmalli. Taanna uniornera pivoq, taamaattumik teqeqquaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Takanna Julia Pedersen arsamik aallartitsissalluni piareerpoq sinaaniit. I-69-ermiut aallartitseqqissapput. Tassa ilungersulaalernermi aamma soorunami dommeri aalajangiineri iluaalliutigineqalersinnaasarput. Aamma taanna takornartaanngilaq taamaattoqartarpoq, pingaartumik immaqa soorlu inissinniunnerni paani imaluunniit isiginnaartut nipittorpata aamma illit arsaqataasut ilungersornerat sakkortunerulertussaavoq, taamaalilluni dommerit kukkusumik aalajangiigallappat immaqa oqaatsit sakkortulaariataarsinnaasarlutik. Ilaanni aamma ila ilungersoruttulerfiup nalaani. Ja. Naligiiffiusuni tillerneq. Suu. Qaffasissumiitillugu oqaatsit. Aap. Suulluunniit nialeriataarsinnaasarpoq. Aap. Imaanngilaq ajortumik isumaqarluni. Ja. Imaluunniit immaqa sakkortuumik imminnut oqarfigisimasut dommerimuusimapput unammisamulluunniit. Kingorna peqataartut takusarpaat. Uu, aammalumi isertippoq. Nivi Brandt uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Nateq. Nini. Isimmittooramiuk. Aap. Kisianni akunnattoortillugu målmandi taamaalilluni. Målmandi annilaannguatsiarpoq aamma. K-33 målmandia kisianni soorlu ajorpasinngitsoq. Aap. Nanerneqalaannguatsiarami. Taamaalilluni I-69 målinik pingasunik siuaqqalerpoq. Taava tassa unamminerat tulliuttut pingaaruteqartussaagamik. Aap. Aqagu sisamanngornermi I-69 B-67-ilu unammisussaapput nalunaaqutaq marlunut. Unammineq taanna semifinalimut angunniunneroriaannaavoq. Aap. Takussavarpummi ualimut ualilluarnerani Team 62. Suu. Kiisalu B-67 qanoq naammassineqartumik unammiumaarnersut. Suu. Tassami, arraa. Takanna Louise Kolby orlunermini natermut apunnguatsiarami. Aap. Team 62-ip B-67 ajugaaffigeriataarpagu. Aap. Taamaalilluni illuatungaani unammineq aamma pissanganarsisorujussuusinnaagami aqagu unamminissaq. Aap. Tassa Louise dommeri oqaasertaliiffigilaarpaa naallerneqartutut misigisimannguatsiarluni, kisianni dommeri tamatumunnga isumaqataanani dommeri sillarpat aatsaat aallartinneqartussaavoq. Suu, uani nalunaaqutaq malinnaatinneqartussaagami. Siggartaammik aqunneqartarami taanna. Aap. Tassa futsali suli oqarsinnaavugut nutaajukannerami, soorunami aamma inatsisit nutaarterneqartarlutik. Taamaammat nutaarsiassaqariataarsinnaasarpoq suli. Ilaana. Suu. Aamma timersuutit allat aamma taamaapput ilaa. Ja. Unamminerit pikkorissuupput. pikkunarnerulersinniarlugit ilaatigullu aamma isiginnaaruminarnerulersinniarlugit malittarisassat. Assammi arsarnermi aamma taama pisoqallattaajuaannarpoq. Aamma futsalimi. Aamma silami arsaannermi soorlu målsparkit ilaa taakkua målsaanniit aallartitsinerat allanngortinneqarnikuupput taamaattumik. Ukiut unammiffius, ukioq unammerfiusoq nutaaq aallartikkaangat ilaatigut allannguutit nutaat takkussuusinnaasarput. Tunuaniit ajanneqarmat. Taamaattumik K-33 frisparkertussanngortinneqarpoq. Kisianni tassa ilaatigut assigiinngilaarsinnaasarput dommerit naliliineri tassa nuna tamalaat unamminerini tassami ajattaannerit pigaluartut. Suu. Arsarneq siggarneqarfiunani. Suu. Ingerlasinnaasarpoq. Taava aamma tassa unammisartut nunanut allanut unammisartunngornissamut siunertaqarpata aamma assigiikannersumik dommerininngaanniit naliliiffigineqartarnissaat pisariaqartarsinnaavoq ilaatigut takusarnikuuagut immaqa unamminerni allani frisparkiusutut nalilerneqartut pigaangata unikaallassutigisarpaat. Suu. Tassa malunnarpoq taanna soorlu qanittumi kalaallit angutit nunanut allanut unammimmata ilaanni dommerit qanoq isaasalerlugu siggajuitsiginerat. Suu. Unammineq ingerlatigisoq tassami. Taamaammat unammisartut aamma una oqaatigisarpaat dommerit siggarnissaata tungaanut unammineq ingerlassaaq akiuutissaagut. Suu, tassa aamma unammisartutut sungiunniagassat ilaat dommerit sigganngippat taava tassa uningani tamaviaaginnartariaqarpoq. Heidi Jensen. Christine Nielsenimut tunniuteriagaa iluatsinngilluinnaqqissaarpoq. K-33 målmandia sassarterluarami. Naja Dorph. Aana. Suliassaaleqinngilaq. Suu. Uani unamminermi. Siumut tunniussaa ammilorujussuaq ajunngitsortorujussuupput. Aap, arsaq tamarmi aninnginnami. Suu. Tassa arsap ilaata sinaa qaangeraluaraa arsaq tamakkerluni aninngippat. Sinaaniit aallartitsissutigineqartussanngorlugu dommerit siggartussaannginnami. Aap. Japanimiut taanna ajugaassutiginikuuaat aamma. VM-imi nalaani. Tusaamasaq arsaq tamarmi aninngilalaartoq isertitsinermik kinguneqarnikuuvoq. Arlaannut inissinniunnissamut imaat angutsutiginikuugamikku. Angunnermik kinguneqarami Japanimi. Isaruagissimassaaq tassa dommerit tassa. Suu. Kisianni massakkut ilaa aamma teknologiimik taasagarput tassa. Ilaana. Atortorissaarnerujussuaq imaat peqqutaalluni tamakkua misissorneqarsinnaanngornikuuvoq unamminerup ingerlanerani allaat. Tamakku nunatsinnut eqqunneqarpata qaqugumita. Aap. Sinaaniit I-69-ermiut arsamik aallartitsissapput. Heidi Jensen. Tunniuteriakkani iluatsinnagu. Sakkortoorsuarmik. Ajunngitsumik assorpaa. Naja Dorphip. Nivi Brandt sakkortoorujussuarmik isertitseriartarpaa avataaninngaanniit. Aamma uani assersorneqarluarluni. Minutsit qulingajaat maannamut ingerlareersimalerput mumereernermi. Taava tassa nalunaaqutaq sisamanut unammisussat tassaapput Nuuk aamma N-85. N-85 Narsaminngaanneersuuvoq. K-33 isertitsivoq. Brian Jensen isertitsisoralugu. K-33 isertitaasa aappaat. Tassa målmandi akunnattoortikkamiuk niaquata eqqaq, niaqua ungasinnagu arsaq lopperlugu tassa kiviallalaaginnaasallugu isertikkamiuk. Akunnattoortilaarlugu. Torrallalluataarpaa. Taanna. Tassa taakkua eqqaasakka uku normu to-lu ippassaq. Nummer 10-ugunarporlu. Aap. Christiane Isaksen sukkasuumik aallarusseriataarsinnaasarpoq. Taava tassa unammersuarnerit assigiinngitsut sineriassuatsinni ingerlaleruttorput, boldimi pissartanngorniunnerit Ilulissani maanna ingerlapput. Taava sangusaarissamik pissartanngorniunnerit Sisimiuni. Taava sisoraatinik oqilaniuttut Aasianni tamassa unammersualeruttorput. Taava illup iluani arsaattut futsalimi arnat maanna Nuummi Inussivimmi suloqartartut Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi. Taavalu inerfimmi arsaartartut Sisimiuni. Qangaaniilli tassa poorskip sapaatip akunnera suliffimmiit feriassanik annaasaqarnersaarnissaq aamma eqqarsaatigalugu taanna toqqarneqakkajuttarami nunatsinni pissartanngorniunnerit assigiinngitsut ingerlanneqarnissaannut. Tassami ukua freerfiusut atorluarlugit ila. Suu. Taava aamma najugaqartitsiniarneq eqqarsaatigalugu Annika Jensen aana periarfissarsilluaraluarpoq. Najugaqarfissaqartitsiniarneq eqqarsaatigalugu ilaanni ilaatigut aamma meeqqat atuartut atuanngiffeqarneranni atuarfigineq unnuiffissatut atorneqartarami. Sinaaniit K-33 arsamik aallartitsissaaq. Arsaq aninngilaartoq Annika Jensenip angumerivaa. Suli uani unamminermi arlaannik pisoqaqqeriaannaavoq minutsit arfineq-pingasut sekundit 23 amigaattaapput. I-69 team timeoutimik piumasaqarpoq. Taamaalilluni tassami angutinnaveersaartariaqarput uani unamminermi K-33 periarfissarseriataaraangami. Taamaasilluni aatsaaginnaq taama isertitsinerup kinguneqartoq takuarput. Qanoq eqqartuilaarniarnersoq tusaalaariartigu. Taanna pressernerput sukkanerusariaqarneq peertariaqarpoq. Tunioraakitsi. En, to, en, to. Ila? En, to-raangassi ilaatigut tigitseqqaartut soorlu tuniniinnartarparsi ajunngilaq aallaqqaataani aamma. Ingerlaannarpassaarnanga aamma paaqqalaarsinnaavarsi ajorput. Ajunngitsorujummik tunioratileraangassi akuuttarpoq. Ila. Taamanna uani pingasuulluta uninngassi immaqa ruseerilaarut ammaaniarsoralugu. Aamma. Super, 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 super. Qaa, 11 uku anguniarigu. 2 minutteqaaq. Taagunarpoq. Tassa uani tunioraannermi ikioqatigiinnerup assersuineq imatut eqqartorneqartillugu aallarniutigisimanngippassuk. Kisianni uani tunioraannerup qanoq ingerlanneqarnissaa eqqartorneruaat. Arsaq siullermeerlugu tunniuttarnera taanna itsuumik taaneqartartoq. Uani eqqartorpaat. Unikaallalaarnissaq immaqa pineqaannarsimassaaq uani aamma immaqa qanilliallatsinni taamatut. Kisianni itsoortarnertik taanna atorluaqqiinnarniarlugu taama eqqartuillu. Kisianni ajussappat Heidi eqqaarpallakkaa soorlu aallaqqaataaneerallaannarlugu. Imaluunniit tikissimaneqassappat. Temposkiftertarneq aamma soorlu ilaanni ila akeqqanut paatsiveerussaataalluarsinnaammat arsaq ingerlaartorujuulaariarlugu. Suu tassa taanna eqqissisuusinnarluni. Ja. Sukkatseriasaarlugu. Arsap siulliuniuffiginerani. Ajattaasoqarsimasoq dommeri naliliivoq. Taanna Annika Jensenip isumaqatiginngikkaluarpaa. Aap. Uu, ulorianarsinnaavoq kisianni. I-69-ermiut arsartuisa ila eqqoqaarlugu arsaq animmat. K-33-kkut siumut kisianni målmandimut ajornartorsiutaanani. Julia Pedersen. Ala. Målit saneraannut tutsiinnarlugu. Uani ussersoraluarpoq hjørnemi. Aap. Kisianni dommerip immaqa taanna takulluarsimanngilaa. Periarfissannguutigaluarpoq tassa dommeri kisitsilertarami målimiittuusup arsaq tigummileraangagu arsaq anisimanngitsoq målimiittuusup pisikkaminik imaluunniit assamminik tigummilerpagu dommerip kisitsinera aallartittussaagami. Unamminermi tullermi aamma pissanganarpoq ippassaq Nuuk assut arsarluarami arnat. Aap. Unammineranni Nuuk assorujussuaq iligiittut ippassaq takutitsilluareersut ullumikkut qanoq arsarumaarnersut unamminermi tullermi takussallunga aamma pissanganarumaarpoq. N-85 Narsaminngaanneersoq unammisussaavaat. Assorsuaq sapiippoq taanna I-69 nummer 7-ertaat. Julia Pedersen. Aap. Inuusuttunnguugaluarluni angerujussuanngikkaluarluni aamma. Imaat. Sapiissuseqarluni arsariaaseqarpasippoq. Minutsit arfiniliunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Kusanavissumik. Uu. Aamma periarfissannguutigaluarpoq. Iluatsinngilaalaarlugu. Tunisillaqqissusersuanik takutippaa Nivi Brandt. Aammalumi Emma Thomsenip unitsilluataaqalugu aamma arsaq qangataasoq. Taamaattut tassa isumaqarujussuariataarsinnaasarpoq målimik kinguneqarsinnaasarami aamma. Minutsit tallimat kingulliit aallartingajalerput. Aamma Annika Jensen. Naagga, Emma Thomseniuna. Emma siullermik aamma Nuummi timersoqatigiiffiit peqataaffigisarnikuuai. Team timeout, K-33. Aamma unamminerup tamaanga killinnerani anersaartulaarnissaq. Ja. Pisariaqalersimassagami. Taanna aatsaat imaattugaga takutitaga. Iluatsilaartigu taanna. Taanna sinaani imaattassapput ilaanni sinaa. Arsaq aana tunniutassaq. Uaniittoqaruni tunniukini, tunniukini. Aappassaa. Taava una isimmissavaa. Ingerlatitseqqiineq ila. Ja. Ingerlaqqinngitsoq. Taava aamma siuaniittoqassaaq aappaani. Qasorpasulaarutta. Ila. Immaqa iserneqarpianngitsoq immaqa arpatuloorsinnaasoq. Tassa målini nikingassutaasut marluinnaapput. Suu. Minutsillu arlaqanngitsut qaangiuppata. Minutsit tallimat sivisupput. Aap. Futsalimi. Taamaammat arlaannik pisoqarsinnaavoq uani soorlu itsoorlutik pulammakaanniarsinnaaneq taanna eqqartut. Paa uuma arsartut ilaata. Ria Nielsenip, aap. Målit uniorujussuarnagit Emma Thomsen isertitseriaraluarpoq. Annika Jensen. Annika. Una målmandip sinaatungaa saamiatungaaniittoq ammalaannginnguarami. Arra. Periarfissarujussuannguukkaluarpoq una aatsaaginnartusoq. Suu. Målimiittuusup timiminik akimmiseqqarluinnarlugu. Aap. Sinaniit S-69-ermiut arsamik aallartitsissapput. Immaqa sakkortoorsuarmik naqqatungaatigut kisianni. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa tamannali aamma Naja Dorphip asserluarpaa. Arlalippaalussuarnik assiilluaqattaarpoq Naja Dorph. K-33 målimiittoq. Una periarfissanissutaangajaavikkaluarpoq. Qanormita una saassussineq I-69-ermiut naammassiniassavaat. Tassa qasulerneq aamma K-33 arsartuini malinniutilersimannguatsiarmat aatsaaginnaq team timeouternermi Louise Kolby ilaminut eqqartorpaa maannamut suli isersimavallaarsimanngitsut. Ja. Isersimatinneqarnerusariaqalersut. Ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq Nivi Brandt. Naja Dorphip taanna aamma asserluataartupilerujussuugaa. Piareersimaffigilluarpaa. Sakkortoorsuarmik. Minutsit pingasut, sekundillu 35. Qaangiuppata unammineq naammassissaaq. SK-33-kkut I-69-illu unamminerat. Målini nikingassutaasut maannamut pingasuupput. Suu. Sinaaniit I-69-ermiut arsamik aallartitsissapput. Tassa ullumi aqagulu ullormut unammineq kingulleq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittartussaavoq. Sakkortoorsuarmik. Nammineq arsaq ingerlaterujoorsinnarlugu. Nivi Brandt uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. I-69 arfinileraartillugu. Minutsit sooq ingerlatiinnarneqarneq. Minutsinngitsuutsiaramik. Aap. Kisianni piffissap Unitsinngitsuulaarnera kikkut ajugaasuulernerannut sunniuteqarniarpasinngilaq. Suu, maanna. Kisianni taamaakkaluartoq isertitat katinnerat apeqqutaaleriataassappat kikkut inissinniunnermik sorlermiittussaanerannut Naatsuup måli ataasinnguarluunniit. Aap. Apeqqutaaqataasinnaasarpoq. Suu, aamma tassani soorunami apeqqutaaqataasarpoq. Piffissami sorlermi akeqqat uku qaqugukkut naapinnerlugit. Soorlu. Suu. Piffissaq ingerlaqarpat imaassinnaasoq akeqqat oqarluaannartut sakkukinnerulaartut inuttamikkut aamma sakkukillinerulaarsimasinnaasut. Ajoqusilaartarnerit eqqarsaatigalugit. Kisianni tassa suli K-33 ilungersortuarsinnarput. Suu. Arsaq K-33-miunit attoqqillanneqareerluni animmat. Teqeqquininngaanniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit marluujunnaarput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Sakkortoorsuarmik aamma. Annika Jensen. Annika Jensen. Isertitsivoq uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Ammanimininnguaq una atorluarpaa. Tassa inuuissiorluni assut ajugaanarsimavoq. Ippassaq Team 62-ermiut. Suu. Inuuissiortut ajugaagami. Ullumikkut I-69-ermiut Paninnguaq Rosing Jensenertaat. Inuuissiorluni aamma ajugaasussanngorpoq taanna. Suu. Qularnarunnaarpoq. Tassa imatut oqartoqarsinnaavoq, poorskip nalaani inuuissiortartut timersoriartittaraanni. Toqqaalernermi inuit isiginnaaqqaalaarluni. Minutsit aappaa affaajunnaarpoq. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Christina Nielsen takanna piareerpoq. Oj. Målit napasuat eqquinnarlugu I-69-iminngaanniit Petra Zeeb isertitsingajalluinnaqqissaarpoq. Attoqqillanneqarpoq. Isumaqatiginngitsoq pilorujussuugaluarpaa. Aamma teqeqquaninngaanniit. Minutsi ataaseq taamaallaat amigaataalerpoq. I-69 aamma sinaaniit aallartitsissaaq. Sekundit 40 amigaataapput. Unammineq tulleq nalunaaqutaq sisamanut aallartissaaq. Nuuk aamma N-85 unammissallutik. Taakku aamma aallartileriarpata pointitigut qanoq inissisimasoqarnersoq ippassaq unamminerit siulliit pereerneranni takutilaarumaarparput puljitut aappaani qanoq inissisimasoqarnera aamma unamminerisa aallartilerneranni takuneqarsinnaaniassammat Nuup N-85-illu aallartilerneranni pointitigut inissisimaneq aammalu kikkut ippassaq unamminerit siulliit pereerneranni isertitsinerpaasutut inissisimanersoq aamma takuteqqilaarumaarparput. Sinaaniit K-33 arsamik aallartitsissaaq. Suu, nalunaaqutaq unitsinngitsoorami. Suu. Tassa massakkut 7 sekund. Ja, tassa unammineq naammassivoq. Aamma tassa I-69 arfineq-marloraarluni ajugaavoq. K-33 marloraartoq muminnermi. I-69 marloraaqqalluni siuaqqavoq. Taavalu mumereernermi tassa mål tallimat isertillugit. Imminnut qujaffigeqatigeereerpata taava uani unamminermi arsarluarnerpaamik aamma toqqaasoqaqqaartussaavoq. Taanna soorunami takoqqaassavarput malinnaanitta kipitikkallanngинnerani. Tassa maluginiagassaavoq målerparujorujussuarmik massakkut ajorsannginnami. Aap. K-33. Aamma isersimasartut taakkuuinnangajunnerugamik. Iligiinni I-69-ermiuni Heidi Jensen pingaarutilittut inissisimavoq, kisianni aamma Julia Jensen isersimagaangami ajunngivissumik, Julia Pedersen isersimagaangami minutsit taakku isersimaffigisaanni ajunngivissumik naammassisarpai. Taava takoriartigu kina arsarluarnerpaatut uani toqqarneqarnersoq. Aamma ajunngivissumik arsarpoq Nivi Brandt. Unamminermi uani pingasunik isertitsilluni. Nivi Brandtip tassa uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Ilimini taamaassuk nuannaarutigineqarluni taama pineqarnermini. Tassa maanngaanniit malinnaanerput kipitikkallalaarlugu nalunaaqutaq sisamannguleriarpat aamma timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit napigaallalaariarluta.